reporter la, avek rezon. Liberte lapres, nou bizin respekte. Nou pa kapav, seki nou pe trouve azordi indirekteman, se, ok, nou pe blok liberte de lapres, kan enn Premie Minis. Le drwa a linformasion, li normal sa. Hein, ou pa kapav bloke sa azordi avek transmision ek kourwa de linformasion, ou pa kapav blok sa. Me le Premie Minis bizin aksepte so fot. Li bizin aksepte. Alor, si, koumadir, pou kasiet, wi. Si, koumadir, zot anvi blok linformasion, se zot drwa. Me lepep ena akse a linformasion. Li pa koumsa, lademokrasi parlmanter pa fonksione. Dan ki pei ki se respekte, kot ena demokrasi parlmanter, nou dir, e nou touzour vant nou ki nou emann de seki la Grande Bretagne fer. Ok? Right? Me pa koumsa, la Grande Bretagne pa fonksione koumsa. Alor, parlman la pou so propriete. Ale, vwala. Hein? E, kouma to ve dir, sa enn lot pwin ankor, eski Speaker gagn drwa fer lanket lor limem? Hein? Vwala seki, vwala dan ki sitiasion nou.